la maison des Rossignols. Le parc d'or vert et d'ombre est clos par 9 enceintes, de murs crépis, se déployant silencieux. Par leurs fentes, on voit frissonner l'hyacinthe. Des cimes d'arbres se balancent dans les cieux. Sur le gazon, on voit miroiter des nigelles, et le murmure des oiseaux est éternel. Tonne l'eau des bassins au marbre des margelles, mais quand s'approfondit un couchant solennel, quand le soleil des soirs s'assied sur les terrasses, sur les tuiles, en rouges gouttes de clarté, court le sang du soleil comme le sang des races qui, dans l'enchantement du parc, ont habité. Là, débordant les cimes d'arbres, un palais tremble qui, se haussant, surpasse aussi les horizons. Aux cieux d'Armand, on voit blanchir bouleaux et trembles, et les nigelles miroiter sur les gazons. Quand, sur le parc maudit, s'abaisse un ciel d'orage, de son nid rose et vert, quand s'envole un éclair, sonne un feuillage, sous l'averse qui l'outrage. Quand, d'échos foudroyés, les antres sont couverts. Joyeux, le parc attend qu'une aurore calmée s'épanouisse à l'orient des horizons. Mais les fenêtres sont, depuis des ans, fermées. La nigelle fleurit et miroite au gazon. C'est la maison des Rossignols. Seule l'habite l'enchanteresse au front d'azur qu'on ne voit pas. Fleur de pourpre pieuse en son épiscopat, vint l'évêque escorté des sacrés cénobites. Et les portes du sud, sur leurs gonds, ont tonné. Au clair des violons, ont frémi les feuillages. Des barques, au bassin, ont creusé des sillages, qu'on a comblés de jasmin rose et de genêt. Les torches ont rougi les bras noirs des statues, des cymbales ont fait les horizons grondants, puis, quand s'ouvrit la porte d'or de l'Occident, la torche est morte et les cymbales se sont tues. L'évêque a trépassé, les portes éclatantes, comme s'attendrissait une aurore de lait, ont jeté sur ses pieds sacrés et blancs d'attente un adolescent pâle et qui me ressemblait. Cessez les chants aux rossignols, mourrez les roses, et que l'éclair des yeux de l'eau passe en mes yeux. Ton front, sur mes genoux ployés, que tu le poses, n'est-ce pas qu'ils sont morts les vieux azurs des cieux? N'est-ce pas que tu veux mourir aux hautes joies, dormir aux grottes d'eau quand l'huile était fatale, que la forge d'enfer sur la terre rougeoie? Pourquoi veux-tu l'éteindre? Et que te fait le mal? Et la souffrance en toi, des aurores livides, viens cueillir avec moi les grands coquelicots. T'es pas aimé manquer à mes cavernes vides. Tes poèmes sont adoptés par mes échos. Te voici devant moi, jeune comme une aurore. Mes roses m'ont prédit la pudeur de tes mains. Le cœur des hommes bat dans ton seul sein sonore. Viens te coucher dans mes cheveux, sous les jasmins. Et des flûtes sonnaient sous la lueur des branches. Le ciel brillait comme un beau vitrail violet. Et blanc muguet, jasmin blanc et jacinthe blanche, toutes les fleurs avaient un cœur qui m'appelait. Comme un lys naît des eaux, surgisse un dieu qui guide, l'abeille au saule roux, la chèvre au bois glacé, au son des sources d'or, sous le feuillage humide, cueillant la lyre dans les fleurs, vis-tu danser? Pourquoi donc égorger en moi les hautes joies? De ton enchantement faut-il qu'on te guérisse? De la rose la joue auguste, ici, rougeoie, que le sentier qui mène aux grottes s'abolisse. Le mal de l'aube dont ma chair a grelotté, ce n'est pas le baiser des femmes qui l'apaise. Un soir, au bleu des lacs, j'ai goûté leur beauté, quand la lune brillait aux feuilles des mélèzes. Comme tout un ormeau s'effeuille dans le vent, ainsi le souvenir de la chair possédée, vienne le jour où, comme un lourd soleil levant, resplendisse l'idée. Femme, l'aube qui tombe m'a fait tes bras luisants. J'ai l'horreur de mon cœur et je n'aime personne. J'ai le dédain de l'acte et elle est méprisant. Mais je me prends à frissonner quand l'heure sonne. Femme, une palme aînée ma droite verdoie.
il ruisselle du sang des fleurs qui m'ont tenté, et j'ai brûlé mon cœur, afin qu'une clarté se levât sur mes voies. Tu m'as tendu l'amphore où tu n'avais pas bu, mais dédaignant tes mains, j'acceptais tes corolles. Vers les grottes, tes pas errants se sont perdus. Puisses-tu dérober aux sources des paroles? N'est-ce l'azur intérieur qu'un clair Dieu guide? Aux épis mûrs, le pâle cœur de tes pensées, au son des sources d'or, sous le feuillage humide, cueillant la lyre au sein des fleurs. Veux-tu danser? Au chant des rossignols, ma parole est couverte, les bras noyés par la lumière des bassins. Elle marche dans l'éclat blanc de ses deux seins, resplendissant au pli de sa robe entr'ouverte. Son pied cadencé tombe et sa jupe s'emplit d'un flot de papillons et de fleurs voltigeantes. Elle chante, et d'un tel éclat sa voix s'argente que la voix de cristal des rossignols pâlit. Elle s'en vient baiser mes mains victorieuses, puis ses yeux s'abaissant sur les fleurs qu'elle aima vont présider aux couronnes qu'elle forma, les lys immaculés et les roses rieuses. Quand sa voix se taisait, des feuilles débordantes, le chant des rossignols, par nappes, s'abattait. Comme lutte l'orel avec les vents, luttait leur vaste chant contre le bruit des eaux grondantes. Et les sources tonnaient, mais, pleins de rossignols, plus haut retentissaient les ormeaux et les charmes. Alors, la belle, les yeux baissés, ploya son charme, comme un mélancolique oiseau ferme son vol. Puis elle releva ses yeux silencieux. Sa robe était tombée, sa face éclatante avait-il l'aspect de la Vierge de mes attentes. Sa lèvre renversa mon front blanc vers les cieux. Sa chair calma mes yeux comme ces fraîches lunes qui passent sur les fleurs, les lacs et les rochers, quand un vorace ciel a fait les vierges brunes. Les fleurs, les rocs suants, sous leurs flammes, ont séché. On frissonne à la paix des lunes glorieuses, comme en entrant au froid des sources pour le bain. Elle forma 12 couronnes de ses mains, où présidaient les lys et les roses rieuses. Elle posa 12 couronnes sur mon front, pressa 12 fois de sa bouche farouche, puis elle disparut comme un soleil se couche, comme un meurlor grondant des vivaces clairons. Maintenant, j'étais seul sous l'horreur verdoyante, les feuillages s'épaississant vers l'horizon, pour multiplier son image fuyante, les nigelles d'argent miroitaient au gazon. Les sources prolongeaient leur bucolique orage, comme un éclair, la voix des rossignols brillait, et le rosier de jeunes roses s'habillait, d'angéliques lauriers me couvraient de courage. Des lauriers nouveau-nés, mais blancs de fleurs, pareils, par la félicité de leur feuillage sombre, à la nuit magnifique et blanche de soleil, et l'on prophétisait en passant sous leurs ombres. Les cavernes de fraude et d'ombre revêtues, on croulait dans la mer, car la mer mi-voilée par les branches du parc scintillait. Leurs statues, captives, ont bondi vers la voûte étoilée. Quand, veillé par les lys et les roses des bois, j'y dormirai, bercé des flots, mon dernier somme, puissent les rossignols décider de leur voix, l'étoile du bonheur à jaillir sur les hommes.